Fundacion Pa Nos Muchanan kier pa mayornan tene na cuenta e importancia di duna muchanan e oportunidad pa hunga. Muchanan entre e edad di 0 pa 4 aña mester por hunga na scol. Ta prueba cu ta prueba cu muchanan ta siña mihor ora e ta interesa den algo y mas ainda si e tin e opcion di por scoge loke e kier hunga cune. Hungamento ta bon pa desaroyo fisico, social, emocional, mental y di idioma. Durante wega e muchanan ta haya oportunidad pa usa su fantasia y asina ta siña tocante e mundo rond di dje. E oportunidad pa por haci esaki mester por ta disponibel na e speelschoolnan cu e muchanan ta bishita. Speelschoolnan awendia ta enfoca mas riba preparacion di nan alumnonan pa kleuterschool en bes di duna nan e oportunidad pa hunga y explora. Muchanan cu wordo forsa pa haci tareanan cu nan celebro y curpa no ta cla p'e por frustra y haya stress y ansiedad. Nan por fada y haya disgusto pa siña. Entre 3 pa 4 aña, un mucha mester por yuda su curpa y haci cos pa su mes. Forsa un mucha bou di 4 aña pa siña door di instruccion y tarea por tin su efectonan negativo riba e mucha y ta hort'e di momentonan rico y placentero di hunga den su tempo di niñez.